بنية القبول وتمام كل شيء إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم khususnya Bapak Saad wa ila Bapak Rikuyanto wa ila Ibu Leni wa ila Bapak Abdul Latif wa ila Ibu Sinti wa ila Ibu Nur Soleh wa ila Bapak Nurin wa ila Matahir wa ila Bapak Budi wa ila Ahmawiyin wa ila Bapak Maidin wa ila Marsukin wa ila Sirimuna wa ila Bisani wa ila Multi wa ila Mumbar wa ila Safia wa ila Sahusya wa ila Kudusiyah wa ila Bapak Abidin wa ila Haji Zainuddin wa ila Haji Zainab wa ila Mistarun wa ila Ibu Mistiye wa ila Sunahri wa ila Sunahwi wa ila Lamri wa walidina wa walidikum wa amwatina wa amatikum. Jarakumullah. Al-Fatihah wa Yasin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Lidundira qauman ma undira aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ilal adqani fahum mughnahun. Wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan faghshaynahum fahum la yubsirun. Wa sawa'un 'alayhim أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب وبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة
قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون يأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم ما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم عهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان ونعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم ونشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء مسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن يعمره نكس في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين ينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم ومنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون
أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه أفضل ذكري فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله لا إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله على النبي صلاة الله وعلى النبي صلاة الله لا إله إلا الله على النبي سلام الله وعلى النبي سلام الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم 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 سبحان الله وبحمده
subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi, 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 subhanallahil azim. Ya Allah, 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 ya Allah. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم بحق محمد وآل محمد عليك صل على محمد وآل محمد وارزقنا ووالدينا وأزواجنا وأولادنا وذريتنا من بعدنا حب محمد وآل محمد. اللهم أحينا على ذلك وأمتنا على ذلك واحشرنا في زمرة من أحب محمد وآل محمد مع محمد وآله يا كريم. Sebelum seperti biasanya ada mu'idhah hasanah, marilah kita sama-sama mengucapkan syukur alhamdulillah rabbil alamin. Dengan paling sedikitnya kita mengucapkan syukur adalah mengucapkan alhamdulillah ketika kita memperoleh anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala. Anugerah apapun itu,
lebih-lebih kesehatan Islam, sehat jasmani kita. Karena harga termahal dari semuanya adalah keimanan dan kesehatan jasmani. Shalawat dan salam marwah kita selalu kita bacakan, kita haturkan kepada Nabi kita Nabi Muhammad SAW, karena beliau kita hadir di muka bumi ini. Tidak akan tercipta langit dan bumi ini kalau tidak ada Nabi Muhammad. Dan yang ketiga, sebelum lanjut seperti biasa, saya mengumumkan ini apakah untuk bulan depan itu kita lotre atau ada yang meminta ketepatan. Jadi pada anggota yang masih belum pernah ketepatan. Rajab. Aku tanggalnya berapa? Atau kita lotre saja? Alternatif terakhir ya lotre. Tarik. Oke. Iya. Diulang. Iya. Mau tak ke anu? Mau mandana. Tunggu. Kalau ada senti 10. Kate double. Ini Bapak Muhammad Aminuddin K20. Tidak ada juga ya? Iya. Lanjut lagi Bapak. Iya, ini mungkin yang ketiga ini pas ini di rumah Bapak Agus Sugiarto K28. Oke, alhamdulillah siap. Tanggal 8 jam. Tanggal 8 Februari. Oh, Isra Mi'raj. Nanti momennya Isra Mi'raj. Nah, tahu kalau mau kasih juga undang. Iya. Jadi untuk giliran Jumat lagi akan datang di rumahnya Bapak Agus Sugiarto K28. Insya Allah nanti tanggal 8 Februari. Sesudah belum ya? Waduh, menurutku agak Tanggal 14. Nggak nyala bagus deh, foto. Coblos caleg. Demikian bisa menjadi sebuah pengumuman dan selanjutnya mau'idul hasanah yang akan disampaikan oleh Ustaz Jamal. Waktu dan tempat membuat kami persilakan. Sudah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina ulana Muhammadin abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Hadirin jamaah tahlil Ar-Rahmah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Syukur alhamdulillah di malam hari ini Allah Subhanahu wa taala mentakdir kita dalam keadaan sehat walafiat zahir dan batin, sehingga kita bisa berkumpul dalam acara rutinitas kita setiap malam Jumat Legi, yaitu membaca Yasin tahlil, yang mana Yasin dan tahlil tersebut dikhususkan kepada keluarga daripada Bapak Ferdi dan keluarga kita semua.
Semoga bacaan daripada Yasin tahlil kita sampai kepada mereka yang ada di dalam kubur dan menjadikan kuburan mereka mendapatkan rahmat dan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, melanjutkan kajian daripada kitab hadisnya, sekarang berada di dalam urutan hadis yang ke-11 daripada hadis Mukhtar hadis yang dikumpulkan oleh Sayyidul Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid. Yang ke-11 di sini berbunyi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salasatun la turfa'u sholatuhum fawqa ru'usihim sibra, rajulun amma qauman wa hum lahu karihun, wa imra'atun batat wa jawzuha 'alaiha sakhitun, wa akhwani mutasarimani. Hadisun hasan rawahu Ibnu Majah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ada 3 kelompok yang mana 3 kelompok tersebut salatnya tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala padahal sudah ada di atas daripada kepala mereka. Artinya ukuran untuk diterimanya sudah sangat dekat. Namun karena perbuatan daripada golongan yang akan disebutkan nanti ini tidak melakukan daripada hal yang baik, maka sholatnya tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang pertama, rajulun amma qauman wa hum lahu karihun. Seseorang yang mengimami sekelompok kaum sedangkan kaumnya kepada orang tersebut tidak senang. Imamnya bukan orang yang disenangi. Ini yang pertama. Nanti tak jelaskan dengan perinci satu persatu. Dan yang kedua, wamra'atun batat wa zawjuha 'alaiha sakhit. Kelompok yang kedua yaitu seorang perempuan yang bermalam hari sedangkan suaminya di malam hari tersebut marah atau pegel kepada si perempuan. Maka perempuan yang model begitu sholatnya tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang ketiga, yang terakhir, wa akhwani mutasarimani. 2 orang muslim yang saling menghindar atau saling tidak menyapa. Hadis hasan rawahu Ibnu Majah. Hadis ini termasuk hadis hasan yang diriwayatkan oleh Imam Ibnu Majah. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita kembali kepada pembahasan yang pertama. Tadi dikatakan oleh Nabi Muhammad SAW, ada 3 kelompok sholat manusia yang tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Tadi dikatakan fauqa ru'usihim la turfa'u sholatuhum fauqa ru'usihim sibra. Ini adalah sebuah kata kinayah yang mana itu menunjukkan bahwasannya sholat daripada kelompok ini tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, laki-laki yang mengimami sekelompok kaum namun kaumnya terhadap laki-laki tersebut tidak senang. Kaumnya tidak suka. Di sini dikatakan wala yusyaratu kulluhum, tidak disyaratkan semuanya. Tapi apabila kebanyakan daripada kaum tidak senang kepada imamnya, itu menyebabkan daripada sholat tersebut tidak diterima. Namun demikian perlu diketahui, wa inna ma yakunu kadzalika law kanat karahiyatuhum lahu lima yudammu syar'an. Itu bisa terjadi kebencian mereka yang menyebabkan sholat tidak diterima tersebut apabila disebabkan dengan sesuatu yang dihina, yang tidak baik menurut syariat. Seperti apa? Kafiskin. Seperti imamnya orang yang fasik. Imame mosok bendino ono nek pinggir embong delok wong wedok lewat. Ya kurang bagus. Atau enggak lah, sekalipun tidak perbuatan maksiat, mungkin tidak dianggap maksiat. Tapi apa? Imam masjid jamek sama apa? Main sekak ono di pinggir rembong. Ya sebenarnya gak dosa, cuman kalau itu dikerjakan maka akan menimbulkan orang yang sholat di belakangnya tersebut tidak senang kepada imamnya.
Oleh karena itu kalau sudah dijadikan imam, ya dijaga. Karena memang nanti di bab fikihnya ada, imam itu siapa yang paling berhak untuk dikedepankan untuk menjadi imam? Gak sembarangan. Memang yang pertama pasti orang yang paling mengerti dengan ilmu fikihnya dalam masalah sholat. Itu yang pertama. Yang kedua, bacaannya yang paling tepat. Ketika ada imam bacaannya kurang tepat, Fatihahnya kurang bisa, kon muniro muninirlo, tak bisa jadi imam. Jangan memaksakan diri karena aku kisah tua no dek gini, mosok gak didadekno imam. Lah dalam sholat ibadah gak tua-tuaan. Tapi dalam ibadah yang tua iku sing pinter ilmune. Tua lek kalau ilmune ya berarti dianggap enom. Enom age ilmune ya berarti iku yang dianggap tua. Ini dalam ritual ibadah. Atau orang yang suka mengerjakan perkara bid'ah. Apa perkara bid'ah? Perkara yang memang di zaman Nabi tidak ada, kemudian diadakan dan memang melanggar atau tidak sesuai dengan aturan syariat. Itu yang termasuk bid'ah. Atau orang yang terlalu gampangan di dalam urusan yang keji. Artinya dia tidak terlalu perhatian dengan sesuatu yang tidak baik. Itu juga berpengaruh untuk menjadikan sholat daripada orang yang jadi imam tersebut menjadi tidak diterima. Atau bahkan di sini dikatakan wa ikhlal bihai'atin min hayati sholat. Orang yang sembrono di dalam perbuatannya sholat. Contohnya apa? Ngebut imamnya. Gak iso Pak, ojo dipeloi. Sehingga apa? Menjadikan daripada sholatnya tersebut kurang tumakninahnya. Tumakninahnya gak ono. Apalagi kalau Ramadan, ini mumpung Mei Ramadan. Hati-hati. Kalau Ramadan cepet-cepetan dengan dalil atase sholat sunnah, bener Pak. Sholatnya sunnah Ramadan. Tapi ketika kita melakukan sholat di dalam sholat tarawih, itu harus dikerjakan semua rukun sholat. Podo ambek kita sholat 5 waktu, tidak boleh ada yang dikurangi. Kalau fardunya rukunnya daripada sholat itu dikurangi, contoh tumakninane gak ono, Fatihah di situ sampai salah hurufnya gara-gara kecepatan, maka itu hukumnya berdosa. Kalau seperti itu ya apa? Lebih baik sampean pegang tasbih baca istighfar. Gak usah sholat tarawih. Itu jauh lebih baik daripada sampean sholat tarawih tapi ngerusak daripada aturan sholat. Ini yang pertama. Yang kedua, kata Nabi Muhammad SAW, wa mra'atun batat wa jawzuha 'alaiha sakhit. Perempuan yang berada di malam hari sedangkan suaminya di malam itu murka, marah kepada si perempuan tersebut, maka model perempuan yang seperti ini mesti sholatnya tidak akan diterima. Makanya kita sering mendengarkan daripada ceramah mubalik yang ada apa? Masih sampai pecah baduke. Ketika seorang istri tidak patuh pada suami, itu menjadikan sholatnya percuma, sholatnya tidak diterima. Kenapa? Saking besarnya hak seorang suami yang harus dipenuhi oleh seorang istri. Oleh karena itu, benar kalau dikatakan suami adalah surga bagi seorang perempuan bagi seorang istri. Ketika perempuan itu menjadi perempuan yang baik sama suaminya ridho, tidak usah agak-agak sembahyang, tidak usah agak-agak ibadah. Sehingga sampai dikatakan barang siapa ketika ada perempuan yang apa? Menjaga daripada sholatnya, menjaga puasanya, taat kepada suaminya, sehingga di situ dikatakan faqila laha udkhuli min ayyi abwabil jannati syi'ti. Silahkan kau wahai perempuan masuk ke surga yang pintu manapun yang engkau senangi, yang kau kehendaki. Artinya ketika perempuan bisa menjaga sholat, bisa menjaga puasa dan taat kepada suaminya, pasti besok akan mudah untuk masuk ke surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Memang berat, sekilas memang sepertinya mudah,
Tapi taat kepada suami itu tidak semua perempuan bisa. Kadang ya meskipun dia berpendidikan agama tidak bisa mempraktekkan. Naudzubillah. Karena memang apa? Tidak jarang karena mereka terkuasai oleh ego masing-masing. Bahkan ada satu cerita yang dulu ketika seorang A'rabi datang kepada Nabi Muhammad SAW, si A'rabi tersebut minta bukti atas kenabian Nabi Muhammad SAW. Sehingga apa yang diminta oleh A'rabi meminta kepada Nabi Muhammad SAW untuk menjadikan sebuah pohon, ada riwayat pohon kurma. Pohon itu dipanggil untuk datang kepada Nabi Muhammad. Sehingga apa sama Nabi Muhammad? Sudah, datangi itu pohon dan katakan faqala lahu kulli tilka syajarah. Katakan kepada pohon tersebut, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yad'uki. Rasul sallallahu alaihi wasallam memanggilmu. Sehingga apa? Famalati syajara an yaminiha wa shimaliha. Maka pohon tersebut goyang ke kanan, ke kiri, kemudian sehingga sampai berjalan sampai di depan daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika nyampe di depan Nabi Muhammad SAW, pohon tersebut berkata, faqalat assalamu alayka ya Rasulullah. Pohon berkata kepada Nabi Muhammad SAW, assalamu alayka ya Rasulullah. Sehingga apa? Rasulullah SAW menjawab daripada salam pohon tersebut, dan A'rabi berkata, murha faltarji ila mambitiha. Wahai Nabi Muhammad, perintahkan pohon tersebut untuk kembali ke tempatnya. Sehingga Nabi Muhammad SAW menyatakan, ayo kembali pohon. Maka kembalilah pohon tersebut kepada tempat di mana dia tadi itu pergi menuju kepada Nabi Muhammad SAW. Maka A'rabi itu hatinya sangat senang dan luar biasa cintanya kepada Nabi Muhammad SAW. Seraya beliau berkata, A'rabi berkata, idzan li asjudu laka. Wahai Nabi Muhammad, berikan izin aku untuk aku sujud kepadamu. Sehingga apa? Jawaban daripada Nabi Muhammad SAW. Nabi Muhammad SAW dengan tegasnya beliau menjawab, lau amartu ahadan ayyasjuda li ahadin la amartul mar'ata an tasjuda li zawjiha. Seandainya aku mau memerintahkan seseorang untuk sujud kepada orang lain, pasti yang aku perintahkan sujud adalah seorang perempuan terhadap suaminya. Kenapa kata para ulama li'udmi hakiha? Karena sangat besarnya hak istri untuk dipenuhi, untuk nurut kepada suaminya. Itu andai kata Nabi Muhammad SAW, aku mau memerintahkan orang itu sujud kepada orang lain, pasti aku perintahkan perempuan untuk sujud kepada suaminya. Tapi berhubung tidak boleh, manusia sujud kepada manusia itu tidak boleh. Sehingga apa? Ya, sehingga ya yang diperbolehkan hanya mungkin A'rabi tadi, sehingga minta izin kepada Nabi Muhammad. Kalau begitu wahai Nabi Muhammad, izinkan aku untuk mencium kedua tanganmu dan kedua kakimu. Maka Nabi Muhammad SAW mengizini daripada si A'rabi untuk mencium tangannya dan kakinya. Ini bukti kata Nabi Muhammad SAW, saking besarnya hak seorang istri terhadap suami yang harus dipenuhinya. Kemudian yang terakhir di sini dikatakan wa akhwani mutasarimani. Dua orang muslim baik yang saudaranya karena nasab atau saudaranya karena agama. Karena nasab berarti yang ada hubungan famili. Kalau yang karena agama ya berarti mungkin tetangga dan lain sebagainya. Mutasarimani, yang keduanya saling bertikai. Gak nyopo pirang-pirang bulan, bahkan bertahun-tahun. Kenapa? Karena ada sebuah konflik yang lainnya, maka itu tidak diperkenankan. Itu yang menyebabkan daripada sholatnya orang tersebut tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Namun demikian kata para ulama, kecuali kalau karena sebab lillahi ta'ala. Apa karena sebab lillahi ta'ala tersebut? Yaitu karena orangnya adalah pelaku maksiat, sehingga dia tidak mau berteman kepadanya karena dia adalah orang yang ahli berbuat maksiat atau melakukan hal-hal yang dilarang oleh agama.
Dia tidak menyapa, dia tidak berteman, dia tidak lagi seperti dahulu sering kumpul karena orangnya banyak melakukan daripada pelanggaran syariat Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dari hadis ini ada beberapa faedah, di antaranya al-hassu alal ibtiad anil ma'asi wal harami wa kulli ma yudhammu syar'an. Al-hassu alal ibtiad anil ma'asi wal harami wa kulli ma yudhammu syar'an. Anjuran untuk menjauh dari perbuatan maksiat dan perbuatan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala serta segala sesuatu yang dicelah oleh syariat. Artinya ketika syariat itu menganggap tidak baik, hendaknya ditinggalkan. Ini yang pertama. Yang kedua, wujubu taati zaujah li zaujiha fi ghairil ma'siyah. Seorang istri itu wajib taat kepada suaminya selagi ketaatan tersebut, selagi perintah tersebut bukan ada pada perbuatan maksiat. Tak ulangi lagi, yang kedua, seorang istri wajib taat kepada suaminya selagi ketaatan tersebut bukan berada di dalam maksiat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu yang kedua. Yang ketiga, hurmatut taqatu' wat tahajjud fi ghairi dzatillah. Haram hukumnya tidak menyapa satu sama lain sesama muslim kecuali karena Allah. Kalau yang karena Allah tadi sudah digambarkan, karena dia pelaku maksiat, karena dia orang yang sering berbuat jahat, sering berbuat fitnah dan lain sebagainya, sehingga dia dihindari, tidak ada masalah, boleh. Dan yang terakhir, yang keempat, annal ma'asi wa mukhalafata amrillahi ta'ala sababun li ghadabillahi wa adami qabuli a'mali ashabiha. Sesungguhnya maksiat dan melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala itu adalah sebab untuk mendapatkan murka Allah dan sebab untuk tidak diterimanya amal dari seorang manusia. Oleh karena itu, kalau kita ingin amal kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, kita jangan melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala. Mungkin ini yang bisa saya sampaikan. Kalau ada pertanyaan monggo sebelum ditutup. Monggo ada yang tanya. Betul. Monggo yang mau nanya, silakan. Kalau tidak ada beri saya tanya. Jadi Bajaman menyebut tentang sholat itu tumakninah. Ketika kita mengetahui bahwa imam itu makharijul hurufnya betul-betul perintahnya ada munfaridan, kita ini keluar dari jamaah kemudian sholat sendiri. Kalau kita mengetahui bahwa imam itu makharijul hurufnya tidak betul. Tapi yang saya tanyakan sekarang adalah tumakninah. Tumakninah itu tenang. Nah, ukuran tenangnya seperti apa? Ukuran tumakninah ini seperti apa? Diukur seperti anak muda, diukur seperti orang tua, atau diukur yang sebaya kita? Gitu. Tumakninah dalam sholat itu yang ada di kitab Safinatun Najah, ayyaskuta biqadri subhanallah. Orang yang sholat tersebut diam dengan ukuran bacaan subhanallah, itu sudah termasuk tumakninah. Kalau tumakninah rukuk lah ya, rukuk dengan diam dengan ukuran subhanallah, i'tidal diam dengan ukuran subhanallah, sujud diam dengan ukuran subhanallah, itu sudah termasuk tumakninah. Cuman kalau sholatnya seperti Yunus Sewu yang sering masuk ada di TV, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, iki apa? Ya, masuk 23 rakaat 7 menit. Ada berita itu di Trans TV kalau tidak salah itu ya. Setiap memasuki daripada bulan Ramadan mesti dilebokno nang TV. Apa perlu nih? Ini malah ngerusak berita yang seperti itu. Sehingga apa? Orang awam kalau tidak pernah ngaji, lo di TV lo no. Jam iya akeh. Salat tarawih 27
23 rakaat ditempuh dengan waktu 7 sampai 8 menit paling lama. Lah iki lak ngerusak kita yang sudah ngajari anak madrasah, anak-anak ngaji, baca safinah dan lain sebagainya, bahwasanya dalam sholat itu harus ada tumak nina. Kadang dalil ya ini. Mana salahnya? Salah kabeh sampean kok takon mana salahnya? Iku salah kabeh iku. Sehingga ya Pak, repot, semuanya diem. Kalau kita ngikuti pelajaran yang kita dapati, itu salah sholatnya. Mereka ini paling tepat sudah. Kita ini tidak usah jauh-jauh. Hidup di Pasuruan punya ulama yang figurnya sudah insya Allah kita yakini bahwasanya mereka adalah min ahli sholah, min ahli jannah. Kalau yang dari kalangan Kiai Abdul Hamid, dari kalangan Habaib, Habib Alwi, Ja'far Abdul Qadir, itu sudah banyak. Itu mereka, siapa yang tidak percaya kalau mereka waliullah? Kalau yang baru-baru ini justru saya yang tidak percaya. Kalau mereka diklaim adalah seorang wali, seumpama ya yang sholat dengan cepat itu wali, alon dhisik Pak. Wali ku gak ngerusak syariat. Oleh karena itu Abdul Qadir Jailani sudah pernah menerangkan, menyatakan di situ, kalau Anda melihat orang yang berjalan di atas udara atau jalan di atas air, terbang di atas udara, jangan pernah meyakini orang itu adalah waliun min auliyaillah sebelum Anda sodorkan dengan Al-Quran dan hadis. Artinya cocok apa anda amaliyahnya. Jangan hebatnya yang dilihat dulu, amaliyahnya yang dilihat dulu. Ya apa dengan syariatnya Nabi Muhammad? Ya apa dengan ajarannya Allah Subhanahu wa taala? Kalau dia adalah orang yang mengikuti ajaran Nabi Muhammad, taat kepada perintah Allah Subhanahu wa taala, ada kemungkinan di situ adalah walinya Allah. Cuman kalau enggak sudah ini anggap enggak waras, katanya apa mana? Sing keluar-keluar ngono terus mau ya apa? Kita juga punya kitabnya kok. Kita punya kitabnya yang menyatakan sholat seperti itu enggak sah. Mau ya apa lagi? Itu. Kalau sudah tidak mau diikuti ya sudah. Sampai mau ikut yang seperti itu ya silahkan sudah. Yang penting kita sudah mengasih tahu kepada yang dekat daripada kita, yang ada di madrasah dan orang-orang sekitar kita, bahwasanya sholat seperti itu tidak dibenarkan dalam syariat. Mungkin yang bisa saya jawab. Ada lagi? Masih ada lagi? Yafi, cukup? Cukup. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعلى عظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم تقبل وأوصل وثواب ما قرأناه من القرآن العظيم وما هللنا وما سبحنا وما استغفرنا صلينا على نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين وأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والعلماء العاملين والمنافسين المخلصين وجميع المجاهدين في سبيل الله رب العالمين والملائكة المقربين خصوصا إلى سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وخصوصا إلى روح Bapak Sa'ad wa thumma ila Bapak Wiyanto wa thumma ila Ibu Leni wa thumma ila Abdul Latif wa thumma ila Siyanti wa thumma ila Nur Salah wa thumma ila Nur wa thumma ila Matahir wa thumma ila Budi wa thumma ila Ahmawi wa thumma ila Maidin wa thumma ila Marsukin wa thumma ila Sirimuna wa thumma ila Bisan wa thumma ila Mulati wa thumma ila Mubbar wa thumma ila Safiyah wa thumma ila Sahwiyah wa thumma Kutusiyah wa thumma Abidin wa thumma Haja Zaidun wa thumma Haja وثم هاجي زينودين وثم هاجي زينب وثم مستارون وثم مستيه وثم إلى سنهري وثم سنهوي وثم إلى لمري
وثم إلى جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها، خصوصا إلى آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا، ونحص خصوصا من استحملها هنا بسببه ولأجله. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافيهم واعف عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافيهم واعف عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافيهم واعف عنهم. اللهم أنزل الرحمة والمغفرة على أهل القبور من أهل لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم بحق محمد وآل محمد عليه صل على محمد وآل محمد، وارزقنا ووالدينا وأزواجنا وأولادنا وذرياتنا من بعدنا حب محمد وآل محمد. اللهم أحينا على ذلك وأمتنا على ذلك، واحشرنا في زمرة من أحب محمد وآل محمد مع محمد وآله يا كريم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سر الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين